Faḍma Luryaci, d ijjen n temɣart, d ijjen n wudem zeg wudmawen yemɣaren aṭṭas di yiyyar n tmaziɣt. U aṭṭas i tukca i tmaziɣt s yizran i tura, aṭṭas rexxu zeg wami wa tejmiɛ wa tessiwer. Tessiwer x temɣart, tessiwer x iḥenjan, tessiwer x izerfan, tessiwer x tuɛerja, tessiwer x rayas. Ass-a, akis negg ijjen umsagar, akis nemhawad x marra min tenna, x marra min teksi d imunas x uɛrur-nnes. Maca amezwar ntettar zi Faḍma Luryaci ad tessecn ixef-nnes i yiwdan d is-d-ixezzaren, min teɛna, mani texreq. Nec d ijjen n temɣart, am temɣarin marra tirifiyin. Di uxarres-inu, neṣṣ bdiɣ xaf-sent ci ḥaja. Mamec twariɣ ixef-inu. Nec xezzaɣ tudert-a s yijjen n lxezrat. Maci ɣir s yijjen n lxezrat, innama s waṭas n lxezrat nniḍen. Wa ǧi mamec xasent xezzarent timɣarin-nneɣ. Bra ad naweḍ a Faḍma, ad nxezzar mamec twaycem tudert, mamec twaycem izri, mamec twaycem nneḍni. Zi melmi tebda Faḍma Luryaci ad teddu f yiyyar n yizran, ad tessiwer x tudert-nnes s yizran? Ca n yiwdan ssawaren x spintura, ca n yiwdan ssawaren x ungal, ca itegga amezgun. Faḍma tufa ixef-nnes deg yizri. Nec zeg wami i ɛeqreɣ x tudert-inu di temẓi-inu, tuɣa tmaziɣt ɛad wa izemma ḥedd a xas yessiwer, wa yaɛṭi ḥedd ad yaɛḍa a xas yessiwer, lla, wa yaɛṭi ḥedd, itwaysen ḍabi ca n lefḍiḥet, d tbehtirt waha, diri-t ifunasen waha, xmi d asen-tukciḍ rebɛa ad ccen, ta d tidet marra nsit wi iɛeqren i jjir-inu. Maca tuɣa teɛjib-iyi yizran. Teɛjib-iyi yizran. S yirs n taɛrabt, mara nniɣ, maca maɛlic, ta d tidet. Di zzman-nni, yeɛni lweqt-nni zeg wami bdiɣ ad ɛeqreɣ nec, ɣer lweqt i di neǧǧa rextu, aṭas n rreggaj. Manayni tuɣa teɛjib-iyi yizran, niɣ ad nini tasekla, ladab s taɛrabt, d manay i d ayi-yejjin, ijbed-ayi uyenni ḥuma ad ariɣ. Maca ḥuma ad zeɛmeɣ ad ariɣ mamec i ɣa bdiɣ, niɣ mamec ɣa ssentiɣ, ad adfeɣ deg yiyyar n tira, tuɣa dinni ijjen ssabab. U ssabab-nni, armi i tennuɛẓem ijjen tmesmunt di 78, mamec ɛeqreɣ. Tamesmunt-nni tuɣa marra tessnem-tt, qqaren-as الانطلاقة الثقافية. Ti tuɣa d ssabab i d ayi-iɛeẓmen tawwart, ḥuma ad ssentiɣ ad ariɣ, ḥuma ad adfeɣ deg yijjen n yiyyar, ad ayi-sfarɣeɣ marra min tuɣa di ttaciɣ, s min d ayi-iɛejben, d min war d ayi-iɛjiben. D wi xseɣ ad sseqsiɣ amec. Ad ariɣ bac ad as-d-ssarseɣ marra min d ayi-iɛejben, min wa yeɛjiben. Nican. Xseɣ nessiwer x min wa am-yeɛjiben. Min wa am-yeɛjiben, bac ma tarid. Tudert-a, annect mi teǧǧa ṣṣbeḥ tiẓi, di tudert. Marra texs tudert. Waxxa wa teḥri. Wa ǧi qqaɣ wa teḥri, xseɣ ac-iniɣ waxxa twasexṣar. Maca waxxa ar amenni, mkur ij ufeggan zzayneɣ, niɣ ad nini bnadem zzayneɣ, itegg tizemmar-nnes ḥuma ad icebbar, ad yedda, mamec ma teǧǧa. Ula nec timant-inu texseɣ tudert, ɛizz xafi. Maca din aṭas n leḥwayeǧ ssexṣaren tudert-nni, d manay i d ayi-yejjin, ixeṣṣ-ayi, labudda ixeṣṣ-ayi ad ariɣ, ḥuma ad ssecneɣ tudert di tira-inu mamec teǧǧa, d mamec ixeṣṣa ad tiri, mamec ixeṣṣa ad twaɛder. Faḍma Luryaci tessawar tudert n wa yeɛdiren ca. Wah, tudert min d-as itenḍen marra. Yeɛni, aywa, tessawar x umeṭṭaw, tessawar x min yerẓen, min ihedmen di tudert, tessitim, traja, traja di lmusteqbel, timesrayin-nni ad twaɛdren. Nican. Amezwaru, tafeggant, الإنسانية. Tsemma, Thimma-yi s waṭṭas. Ixeṣṣa ad tiri. Ad seqsiɣ Faḍma, min xef tura di hudaɛ-nnes? Min xef tura? Mani imucan i di tessars, ɣa tessars izran-nnes? Uriɣ x temɣart aṭas n tmesrayin. Ixeṣṣ ad tent-tegg tiṣebḥanin ǧa ixef-nnes ura i wegdud. Aṭas n tmesrayin tiweḍ ɣar-sent temɣart-nneɣ n yiḍ-a, waǧib-nneɣ ixeṣṣ ad tent-tegg. Tamɣart ixeṣṣa ad txarreṣ, ad tiri d tafekkant, d bnadem, ḥuma texdem ixef-nnes, ad texdem aṭas n tmesrayin, ḥuma tbeddel tudart, am zi 11 ad tiri g uɣezdis-inu, ad texdem zi min zi ma tzemma nettat, ḥuma ad nbeddel cway zi tudart-a. Uriɣ x uḥenjar, waǧi aḥenjar di ṭṭarf, ithimma-yi s waṭas, aḥenjar i d-ixerqen ɣer tudart, i d-iruren ɣer tudart, am wa d as-iggi ḥedd leḥsab, maca as-neqqar neccin s lmeɛna ḥuma ad t-fehmen marra iwdan-nneɣ, qqaren-as mmi-s n leḥram. Aḥenjar n zzenqet. Aḥenjar n zzenqet, mwezzeɛ imenḍan x tmewwa n ibriden. Xminni xas ssawaleɣ di tira-inu, xminni xas ssawaleɣ mɣar di lhat-inu akked yiwdan, tenhezziɣ xmi di kwaryinti. Uriɣ x lqaḍiya n tmaziɣt, uriɣ, wa ntettuɛawed ijj uɣezdis nniḍen, ixeṣṣa a zzays neddar, ixeṣṣa xas nari, min zi nefqed-it wa xas, wa d as-newcic taynit, uriɣ xaf-s, uriɣ x ḥnuniyet, niɣ ad nini maca as-qqaren rrumansiya, lɛaṭifa i as-qqaren s taɛrabt, tayri, ixeṣṣa mi illa, ixeṣṣa xas nari, min zi nefqed-it wa d as-neddar ca, idwer kulci d rqcuɛ, tedwer tafeggant, tedwer d rqecɛet, wa teǧǧi ca. Min zi ɣa neddar, ḥuma neddar mliḥ, ikwayawya, ixeṣṣa, labud ixeṣṣa ad nari beɛda, ḥuma nhed ca ḥaja i iwdan ad acan. Waxxa wa sen-zemmaɣ ad ten-hezzeɣ ammu, ad ten-hezzeɣ s tira x tayri. Faḍma, tenna-k tarix temɣart, tarix uḥenjar ameẓyan, tarix x izerfan n tmaziɣt, n tmaziɣt, tussna-nnes. Mazma tazi Faḍma, tɣar ijj tqessist, maca x iḥenjan. Lianna tura mi tessawel x iḥenjan, mi tessawel x iḥenjan, axmi d-iqqef kwaryinti. Mazma ara kis-nksir cicwit kwaryinti di tqessist-a. Waxxa tumat-inu, ad t-d-iniɣ, taqessist i uriɣ x uḥenjar i d-yusan ɣer tudart, yus-d am niweh, wa t-igi ḥedd bu leḥsab, yeɛni wa t-ixeṣṣ ḥedd. Isem-nnes Yeǧǧa war yeǧǧi. Tezzenzed aysum-nnem, tiwid aysum nneḍni. Mebla ma d ay-txerṣeḍ, mamec i ɣa yiri. Tḥejjaḍ di tudart, yeḥma itarjiji. Ccems tessars d ddqer, teggid-as texyiri. Mri tuɣa yeɛder. Mri tuɣa yeɛder akid seg umcawar, rami tuɣa ɛad tanqit deg uɛrur. Ad yarcem s wenɛatar, wa ǧǧic as rxaḍar. Iri yenna mella, la, wa tiriɣ ca d rɛar. Wa rexseɣ bu tudart, ɣa ddareɣ s useɛqar. Yexs niɣ wa yexs. Yexs niɣ wa yexs, maca cem tiwit-tid. Maca cem tiwit-tid deg ubrid abercan. Yus-d mebla mezri wa d as-yexriq ccan. Deg uḥarwar n tezɣer. Deg uḥarwar n tezɣer wa yufi bu umcan. Yemmenḍa ɣer ṭṭaf, yennebḍa xis iman. Tmuɣri ɣas uɣezzis, am win yeɣdar zzman. D anitati i zemmaɣ ad ɣareɣ taqessist-a, mamec d awen-nniɣ taqessist tazirart cway. Ad ay-twadmem, wa tḥfiḍeɣ ca marra x tɣarit tdellis. Aseqsi yebdan teggit, imezwura tuɣa qqaren izran, rextum ccin n tariten. Faḍma waddi teqqar izran, Faḍma tari izran. Tejriba n tira, lianna imezwura tuɣa neqqar-iten tesra x umejjun. Yeɛni tuɣa neɛtamad x umejjun. Rix tun tari, yeɛni izri n twarit. Yeɛni ma zemmaɣ a fehmeɣ x ttejriba-ya n tira, min zi ttari, mamec tegg tari, ma terḥaf zi ttari, ma ṣṣuɛubat, ma imxumbar n tira, tini msayni xseɣ ad ssneɣ zi Faḍma. Ami i ssentiɣ tira x umezwaru, tuɣ wa ssineɣ ca tmaziɣt, tweḍḍar-ayi mamec d ɣa ssarseɣ tmaziɣt x tefray n ccwaɣeḍ. Axarreṣ amezwaru zi xarrṣeɣ ḥuma ad zzays ssarseɣ tira, s alfabiṭu n taɛrabt. U ḥuma ad ssarseɣ tira x tefray n ccwaɣeḍ, mamec nniɣ, s taɛrabt, itweḍḍar ccɣer nican. Lidaraja, mara xmi nniɣ a yari ad ɛeqbeɣ ad ɣareɣ, xmi wa ǧin ci tiwri. Iwɛa xafi ad ɣareɣ. Min ɣa yari ɣar ṣṣbeḥ, wa zemmaɣ ad ɣareɣ ɛecci. Yac. Nican. Ixeṣṣ, mamec i s-qqaren, ad cekkleɣ aṭas. Yeɛni ixeṣṣ ad tarid nnit izran, ixeṣṣ ad tuzur x wi ɣa iɣan. Yeɛni tarid nnit, tuzur x wi ɣa iɣan. Waxxa necc yuri lmana-nni. Ḥetta texto. Texto yetsemma yeqseḥ. Yeqseḥ mamec ɣa tegged i texrayes-nnec i d-tessarseḍ x tefray n ccwaɣeḍ, mamec nniɣ, s ijj n lḥerf, wa ǧi bu nnac, wa ǧi min din tessarseḍ. Ijj n lḥerf wa tari bu tmaziɣt. Min din ssarseɣ d maziɣ. Uriɣ s ijj n lḥerf wa ǧi bu nnas. Min d ac ɣa yini, ijj n lḥerf, horrible. Wa ssineɣ min d-nniɣ nican horrible, ad ayi-tsamḥem. Yeɛni tiwḍeḍ di ttejriba-nnem di tira n tmaziɣt, anna rḥerf aɛrab wa ikessi ca tmaziɣt. Yegguc xas s waṭas, yegguc, wa t-yeqbir, amacna wa, ma d acu cɣ ijj n, por ejemplo, ijj n lmadda tudef ar rrimt-nnec, txaweḍ-ac idammen, wa t-teqbir. Izen, men beɛd tuzud x ca n lḥerf iri ɣas tizemmar, izi ɣa iksi tmaziɣt. Nican. Man lḥerf i tufid iri ɣas tmaziɣt? Rḥerf latini. Izen zzays i turid ddiwan? Wah, zzays i ddiwan Faḍma, lɛunwan-nnes, Yesremd-ayi wawal. Turid s lḥerf alatini, minzi lḥerf aɛrab wa zemmar Wah, wa zemmar wa d-yisi min yeǧǧan d maziɣ. Ac m-sseqsiɣ x tifinax. Ar mani zemmant ad mseḥsabent ak tira n latin x tira n tmaziɣt? Ig azemz, mamec qqaren i zzaman. Ig uzemz d rxedmet, wa ǧi ad nini ad nejj zzman ad yexdem nnit. Zzman ad yuyuɛ, neccin akis neggwar. Ɛad ixeṣṣ akis netḥizwar. Nhar a nari s latin, x wansu ɣan. Maca, wa x wansu. Iwdan ɣa yawḍen ad ssnen tifinax, tifinax ad adfent ɣer la technologie, ɣer computer, ad adfent ɣer téléphone. Rxedmet-nneɣ tenni, min ntari s lḥerf n latina, ad t-nari s lḥerf tifinaɣ, ḥuma ad awḍen ayakuya, mamec ɣa yefhem da s latina, ad yefhem s tfinaɣ. U xseɣ ad ac-iniɣ, ac-d-rniɣ ijj tmesrect nniḍen, nec mamec twariɣ tifinaɣ, ɛad hewnent, nhar-nent ɣa ssnen iwdan tremden, hewnent ɛad ktar zi lḥerf latina, ra i tira, ra i tɣuri, nec beɛda wa d-ttiwint bu lweqt aṭas i tira, hewnent xafi. Daysent, mamec qqaren, rehwan, teshilat. Faḍma tessawi-d ddiwan ɣer ssuq. Yeɛni, mamec d-as-tusa lfikra, mamec d-yusa ttemwil bac ad taweḍ, ad tṣerref tmenyat x ddiwan, ad tessawi ɣer ssuq, mamec twariɣ belli teṭṭar aṭas n tzemmar, aṭas n tmenyat. Nec tuɣa ṭwaṭṭac qaɛ, ggeɣ diwan ad yeffeɣ. Tus-d amenni waha, wa t-nwiɣ qaɛ. Tuɣa interview di ṛṛadyu n Tiṭwan, deg ijj n wass, deg wussan iɛdan. Di interview-nni ikemmel dinni beɛda di ṛṛadyu, ttaṣlen-d yiwdan zi Uṛupa, ttaṣel-d ijj n temɣart, tamdukelt-inu zi Fransa. Tkemmel interview, tegg tilifun, tuɣa ɣas bu tilifun-inu, tegg tilifun i ṛṛadyu. Ssnen nettat d yijj n ssiyed itiri meɛruf, nettat ssnen-t yiwdan, ijj umatneɣ itiri di Danmark. Ssken-ayi-d tinɛacin, ggin adlis. Mara ad yeffeɣ-d ca udlis-inu, adlis-nni hni xas iḍebban, yeffeɣ-d. Lmadda n uxarreṣ, nitni ggin tinɛacin, yeffeɣ-d udlis. Tanemmirt, ad qadreɣ. Timesmunin, ayrawen imaziɣen, ljemɛiyat lamaziɣiyya, man lxedma-nsent, mara wa zemmant ad mewwlent, Yeɛni ccuɛara izrawiyen, ma zeɛma hen-mwwlen ad ggen tawuri-nsen, ma tra lxedma-nsent? Nec mamec twariɣ a Ɛumar, neɣ tamesmunt. Beɛda tamesmunt ka qanun asasi, maci s qqan ṣṣɣar. Tamesmunt ixeṣṣa bnadem i ɣa ixerṣen ad yiri d lɛuḍ, mujarrad mɣa ad ixerreṣ, ad ig tamesmunt, ixeṣṣa ad yiri beɛda yiweḍ deg uxerreṣ-nnes, yiweḍ di lmes'uliya, la responsabilidad. Yeɛni ixeṣṣa ad nebna ixef-nneɣ, u nebna timesmunin zi jdid, i zzman d-yeggaren ɣer zdat. Ḥuma ad yadef bnadem ca n tmesmunt, ad yili d lɛuḍ, ixeṣṣ ad yili mtahel, ad yili yewjed. Ad yili yewjed, yewjed, dayes izemmar. Waǧi mara wi d ɣa yekken yeɛdu ad yini qa nec zemmareɣ ad geɣ tamesmunt. Tedwer xeḍmuḍa. Mara nejja timesmunin ɣa ijj uɣezdis. Lmajalis lbaladiya, d lmexzen, wumi qqaren lmexzen. Tama yedda lbaladiya, yeɛni wizarat ttaqafa, timesmunin, min teggent? Ma ddant beɛda neɣ ɣa ddint ca, min zeɛma ad kcent i ijj n itari izran, neɣ ijj n itari amezgun, neɣ ijj n itari ḥaca. Xuya, amsawal d aseqsi, mamec i t-ḥesbeɣ. Ma d aseqsi daxel i tussna, d tnekrifin-nnes, deg wawal-nnes, ɣer lmajalis, ɣer mi yeǧǧan, lwizara qqaren-t wizarat ttaqafa. Wa. Kulci ma teggen deg ttaqafa. Di lmejlis lbaladi, din ijj n llejna, neɣ ijj n ṣṣenduq, qqaren-as llejna n ttaqafa, aw ṣṣenduq n ttaqafa. Idan, ina min kcin i ttaqafa, ɛla laqal di ṭṭabɛa, d liṣdarat, mi s-qqaren kna dawawin, kna mi s-qqaren mesraḥ, aw di maɛariḍ, aw ma kcin ca, u ma texs ad asen-nraja ca. Araji qreb ad ntraja. Zeg wami nɛaqel x yixef-nneɣ necc ntraja. Lidaraja niweḍ armi araja s yixef-nnes yuḥer. Xelli ɛad neccin. Samḥ-iyi. Mi xseɣ ad ac-iniɣ, wizara n ttaqafa n tussna ad tɛawen, tɛawan. Maca tɛawan min itawi usemmiḍ. Wa tɛawin ca min ɣa ithebten, min ɣa iresqen i umezruy yura di tira deg idlisen. Mi d amezruy. Amacnaw, tesmem manaya, wac tɛiwin ca lwizara n ttaqafa, niɣ ad ac-iniɣ lwizara n tussna. Mara ca n ccḍiḥ, ca n folklore, ad ikka ad yeɛdu, ṣafi ikka yeɛdu, yiwi-t usemmiḍ. Aqa cruɛt ɛad tceḍḥeḍ, ac tɛawen cwayt, ac tqas. Fehmeɣ. Ṣafi. Ma qad-nni bac tmewwel ccḍiḥ. Ccḍiḥ, wa. Tmewwel ḥaja. Ruḥ ggura, aqa tɛawen xcek. Tɛawen xcek, walakin bac tmewwel ḥaja ixeddmen s tiṭ Lmeɣrib, yeɛni tussna, u ixeddmen nubent ɣiyasen di zzman d-yeggwan, qa lḥac n tedwi. Lmewsim, mačči s-qqaren ssiyaḥi, unebdu, ɛla ṣṣaɛid lwaṭani. Lmihrajanat, ccḍiḥ, ccixat. Yeɛni wizarat ssiyaḥa, wizarat ttaqafa, d ijj lwizara, wa, d isent-nni. Wah, nican. Xseɣ ad seqsiɣ, ad ssneɣ zi Faḍma Luryaci, xmi ṭṭaḥ ca festival, teqqar izran-nnes, teqqar tiqessisin-nnes. Ḥetta tura d timɣarin. Ma ttak a Faḍma belli xmi teqqar, belli din ca n temɣarin qad tesrant-as, tasment zzayes, ssitiment mɛa leknini deg umkan-nnes, senji lxecba. U Faḍma ma ttak belli nettat ijj n temɣart privilégiée, yeɛni ijj n temɣart ɣas timɣarin marra, walakin nettat tiweḍ ad tiri ḥurra, lianna Faḍma qad tegg ijj n daraja xir zzayesent di tirelli. Ini beɛda ma ḥeṭṭant i timɣarin-nni. Ṣṣbeḥ wa. Qa ɛad zeg wami i teqqar Faḍma cceɛr-nnes, izran-nnes. Teqqar-ten i waryaz. Teqqar-t i waryaz. Aryaz. Aryaz-nni. Jjint temɣarin di hedrin. Ḥḍaɣ di festival, mec tennid di Nnaḍur, ttasent-id timɣarin, bac as-qqan ad tḥesbeḍ x iḍuḍan, bac as-qqan ṣaref, tḥesbeḍ x iḍuḍan. U tina timdukkarin wa ssneɣ-tent ammu. Wa qqaɣ ca, xmi ɣa qeɛdeɣ ɣer lminṣa ad ɣareɣ tiqessisin, d amezwaru, tayeti tuɣa d ṭṭbiɛt. Ad ggeɣ, ad sɛasseɣ tiṭṭawin-inu marra x ljumhur. Ad zawareɣ d amezwar. Awal amezwaru, ad t-iniɣ, ad zawareɣ wid i d-iḥḍan iryazen, qqareɣ-as mani tejjim timɣarin. Tusim-d ad tekksem ticerrabin kenniw. Xseɣ ticerrabin-nwem, tini n temɣarin-nwem ad ilint x uɣezdis-inu. Ḥuma ad ssneɣ ixef-inu, illa beɛda qa ǧǧiɣ d aɛkiwem. Mi d nec weḥdi waha, ur ǧi bu nec d-yejjin rmunḍu-ya mni yekmer. D Dinni timɣarin nniḍen amecnaw necc. Mani ǧǧant. Ssawareɣ x temɣart. Ssekkiɣ awarz-inu i temɣart d waryaz tnayen. Teɛriḍ acem tamɣart, tessned imxumbar d lmacakil n temɣart. Claro. Mac twariɣ, ḥetta izran-nnem, tqessisin-nnem, tmilent aṭas ɣer temɣart. La, semḥ-ayi. Dayes tamɣart, dayes aryaz. Dayes tamɣart, walakin cwiṭ tura tamɣart deg izran, tamɣart txarres, tamɣart tfekka, ssneɣ illa lḥuḍur n temɣart ar daxel irhem-nnes, ktar si lḥuḍur n waryaz ar daxel irhem-nnes. Ɛumar, neɣ semḥ-ayi tawmat-inu, ixeṣṣ ad tessned. Ic ḥaca tamneɣ zzayes tɣari, maci s-qqaren mebda, niɣ mabadi, niɣ principios, yak s-qqaren spanyut. Necc, wa d ayi-teɛjib ad negg, ad nexreq, niɣ ad negg rmunḍu n temɣart weḥd-s, aryaz weḥd-s. Tayt lebda qqaɣ-tt i yiwdan i di ticen lweqt ḥessan ɣari. Refdeɣ-tt ḥetta tsemma adaxel-inu, zruziɣ-tt. Qqaɣ-as ixeṣṣ wa tiri. Walakin neccin tamɣart deg lmujtamaɛ-nneɣ, tamɣart aqa-tt ɣir nenḍar-itt ɣer deffar, nedri-tt, nhemmec-itt, nsemmeḥ dayes, neḥgar-itt. Ida nhar ijenzi ṭṭafit amen s tirelli, ixeṣṣ ad ifcfu timɣart ad d-tɛawen tayri-s n jrin ad tcarek nettat di tudert-nneɣ. Ḥuma ad yiri waryaz ɣer tudert, niɣ ad tiri temɣart ɣer tudert. Labudda, ṭṭabiɛa texreq-d aryaz d temɣart ad munen, ad carcen i lkain-nni i d ɣa yettwaxerqen, i d ɣa yeffɣen ɣer tudert, ḥuma deg tudert nniḍen zi jdida. Wa zemma aryaz ad yaru weḥd-s, ha? Samḥem-ayi a xwa wara. Niɣ tamɣart aru weḥd-s, tnayen yid-sen. Iden tudert tcarc. Ur turid xasent. Ur turid x temɣart biɛtibariha ij lkain meḥguṛ di lmujtamaɛ-nneɣ necci. Wala? Meḥguṛ. Tiqessisin, sawant x tmesrayin-a. Can marrat, waǧi can marrat, aṭas imuan. Drus imuan, qqaɣ yemken ammu. Walakin aṭas imuan, lmes'uliya n ṭṭaɣt x weɛrur n temɣart. Nettat i ixeṣṣen ad tegg amenni. Mimmi wa zruzi. Mimmi wa teqqar lla. Qal li yehwen. Yehwen ad iniɣ lla, maca llan ad yawi aṭas n leḥwayeǧ ṣebḥen. I necc, nnfeɛ-inu, ka tamɣart. Xtuma zemma Faḍma, tucc n tqessist iniɣ-as x lla i ixeṣṣ ad tini temɣart. Teǧǧa ammas n tmurt. Tella. Tella. Tenni qqan lla. Taqessist-a qqan-as, assaɣ-nnes, niɣ isem-nnes, Tɣuyyit ijehden. Jjay-ac zawareɣ a zzman ɣer ijumur. Ksiɣ ddqer-nnec d reqnaḍar x weɛrur. Iḍennaḍ, ṣbaɣ-ac, tuɣar-i tizemmar. Tiwid-ayi temẓi, tessewḍeḍ xafi teksar. Teggid xafi aẓid, tbezzed xafi afar. Tennid-as kullec-inu, s tiru d tuzgar. Jjay-ac zawareɣ a zzman ɣer ijumur. Wa tɣimiɣ d ameṭṭa, wa tɣimiɣ d aseɛqar. Ad fsiɣ iseɣwan, d ayi-cerfen zeg uḍar. Ad ffɣeɣ berra, abrid-inu yeḍher. Necc tɣuyyit ijehden. Necc tɣuyyit ijehden itehezzan idurar. Tɣuyyit n temɣart yerẓun tiseqqar. Necc d isem yiẓiḍen. Necc d isem yiẓiḍen. Iẓiyen deq uḥenjar. Rami yenna yemma g wawar-nnes amezwar. Jjay-ac zawareɣ a zzman ɣer ijumur. Uɣir xafi d iniɣ. Uɣir xafi d iniɣ s yirsi-inu d azirar. Necc d azyen akidek di tudert ad neddar. Necc wa zzayk tugdeɣ, wa ddekwireɣ deffar. Ad rniɣ ɣer zdat, waxxa dinni ṣṣwar, mara dinni ddu, dinni ad neggar. Di tkemmar. Deg useggas-a iɛeddan, di Arrif, neɣ di lmujtamaɛ amaziɣ, tuɣa izri d ij n lḥajet ntegg-itt, bla ma nuca xa ntegg-itt. Tuɣa nmejjar, ntegg izri ntɣennej, tuɣa tamɣart tuyem, ntegg izri teggwar, tuɣa tamɣart tḥarri. tṣunnu tasiɛt deg yizri, tuɣa tamɣart daxel i ugdud amaziɣ, deg yizri, bra ma tuca belli qa tegg ijj n ḥajet qqaren-as izri. Nhar-a, mac ttwaliɣ tamɣart ad teffeɣ deg yizran, deg tiqessisin, ad teffeɣ iwdan ɣer berra, ad tɣar izran-nnes i yiwdan di mehrajanat. Twuri tcem d ijj n ddqel i yemɣar aṭas, tkessi temɣart, u ɣas txeddem aṭas n tmesrayin. Tamɣart wa tettwali ca belli ɣas lḥeqq ad tɛebbar x tmesrayin-nnes, ad tessiwel x tmesrayin-nnes deg yizri. Mac tegga Faḍma tweffeq ja annaha deg yizran, deg ijj n mujtamaɛ ibelleɛ, ijj n mujtamaɛ, ma yeffer isem-nnes, ijj n mujtamaɛ ibelleɛ x yixef-nnes, ixeṣṣ wa tessawel ca n ḥajet jdid. Tamɣart teqqim d tamɣart. Mac tegga temɣart teffeɣ ɣer yiyyar-a, ɣer wazzaɛ-ya umi qqaren izran, umi qqaren tirelli. Nican. Deg umezwaru armi i d-ḍhareɣ, tuɣa ttadfeɣ deg yixef-inu. Ixef-inu ttadfeɣ dayes. Mkur ijj n hezzi zzayi qqaɣ-as aq meḥsub xafi. U xeddseɣ. Xeddseɣ ttaman, waǧi wa xeddseɣ. Xeddseɣ aṭas neɣ drus? Xeddseɣ aṭas. Maca, lḥemdulillah, rextu xeddseɣ, iwḍeɣ ɣer ijj n lweqt, xeddsen-ayi. Bdiɣ ad tɛerreḍ. Xzar cek, mɣar bnadem a xafi yesteqsa wa t-ssineɣ, ta yessen-ayi, mani ma ẓran-ayi di ca n tjemmuɛat, niɣ ca nacaṭ taqafi amaziɣi, n tussna n tmaziɣt. Iwdan arzun xafi da yi-ssnen. Yeɛni, min ani qqar nec d ca, yeɛni, mana inni d ijj n liḥtiram, d ijj uweqqar, teggen-it yiwdan. Nxarres taɛqel-nneɣ, waha, uzǧif-nneɣ, ad neɛref Faḍma ɣa teffeɣ. Ad neɛref Faḍma ɣa teffeɣ, mi tuɣa 15 sna. Kan nnas ɛawed, aqa ma teddaɛt, ma teddu d ccaɛira niɣ lla, ma tixḍa ddula ccaɛira niɣ tixḍa ca n ubrid nniḍen. Ad ixḍa ɣa ddula. Waxxa ara menni. Waxxa ara menni. Waxxa ara menni. Tadi iɛejben di Faḍma. Iɛejben di Faḍma, waxxa ara menni. Ad tegged izran. Ad tegged tiqessisin. Ad teffɣed ɣer berra. Ad tɣad, ad tarzud. Waxxa ara menni. Waxxa ara menni. Taqessist-inu d times taṣemmaḍt.